pasan los días, poc a poc, a l'aldea cada día n'i habeba menos casas ubertas. Tal y como veniba pasant en los últimos anyos, tamé la familia de Severino va tenir que emigrar ta la ciudat, pero la brispa de marchar, Severino va puyar amagatons ta la falsa pa chugar con los suyos chuguetes. Entre totz los baúls va trobar un instrumento que tocaba el suyo yayo Leónides cuan eba choven y apaixentaba el ganau. Eba una flauta feita con la plluma d'un quebrantahuesos. La va pillar, se la va mirar ben y va salir corrent cara ta'l mont pa fer-la sonar. Ixe soniu misterioso le va embolicar y de seguida las melodías que tocaba las respondeban unas voces dulces y profundas. Eban las montanyas, las fadas y las selvas qui le respondeban. Va ser un momento mágico, pero Severino se va espantar y va correr pa amagar la plluma en la suya maleta, guardant ixe secreto en tot el trayecto a la ciudat que va fer con la suya familia. Cuan va arribar a la ciudat, ya no se sentiba cantar a l'aire, ni a los animalons de la selva, ni se veyeban al cielo estrellas, ni la lluna de noches. Severino nomás sentiba muito estrapalucio, sirenas y autos, y se va ir posant muit triste perque, aparte d'ixo, yaya no heba quiesto marchar con ells. Ella les va dir que el suyo llugar eba aquel, l'aldea de baixo las montanyas. Pero, como siempre, cuan le feba miedo algo u se sentiba triste, s'acordaba d'una canción que cantaba con yaya Kiki al lau del fogaril y pa la que muitas veces no les feba falta mas que una antiga mesa de madera. Y como per arte de magia, ixa cancionceta va aconseguir que tornase a su pecho l'allegría y la tranquilidat que teneba cuan eba a l'aldea.